your smile. Vous avez euh, une complicité tous les deux qui est indescriptible. E Bléck, Iech zwee, deen, genau esou, Monseigneur, genau dat do, dee Bléck, Dir braucht Iech heiansdo näischt ze soen, Dir verstitt Iech. All through the night All I need is you by my side And I never thought it'd feel so right Can you feel, can you feel De Prënz Guillaume, dee mer jo scho méi laang kennen, well en an eiser Mëtt grouss ginn ass an dee mer gären hunn, wéinst senger Fassong ze sinn an och ze schwätzen, huet eng Fra fonnt, déi bei hie passt. Si passt och bei eis, well hiert onkomplizéiert Wiesen, hiren natierleche Charme, hir grouss Intelligenz an hir zolidd Bildung aus hir eng Ierfgroussherzogin maache wäerten, déi mer eis net méi schéin hätte kënne molen. Let me give you my hand I'll be close to your breathing When we lay in the sand This is how it is. Ech deklaréieren dann am Numm vum Gesetz, dass eisen Ierfgroussherzog, de Guillaume Jean-Joseph Marie de Nassau, Grand-Duc héritier de Luxembourg, an d'Madame la Comtesse Stéphanie Marie-Claudine Christine de Lannoy duerch d'Hochzäit gebonne sinn. Félicitatiounen! Merci. Kënnt Iech Plaz huelen, mir liesen nach den Acte de mariage. Voilà, vous pouvez vous embrasser pour la première fois officiellement. Can you feel, can you feel You're the only one, the only one Can you feel À l'occasion de votre mariage, vos parents aimeraient vous dire combien ils sont heureux et fiers de vous voir commencer ensemble cette vie à deux. Nous avons vu éclore cet amour il y a maintenant plus de deux ans. Il s'est concrétisé peu à peu pour donner naissance à ce couple rayonnant de bonheur que nous avons la joie de voir aujourd'hui. I keep breathing, longing, dreaming We'll always move on, move on. Stéphanie, ech huelen dech un als meng Fra an ech schenke mech dir. Guillaume, ech huelen dech un als mäi Mann an ech schenke mech dir. Mir wëllen eis gär hunn an eis trei sinn a gudden an a béisen Deeg bis un d'Enn vun eisem Liewen.